Pak mage abinasanga boleh nganda. Teka bansana ale nama to TV ori, ale nama to maloting. Contoh. Adi? Contoh. Elo kuasa ya ridi ma TV make he. Ite bawa ni salawasa iya tau, salawasa itu. Salawasa bagona salawat bawa ni salatullah salamullah ala toha rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Camat Belawa atau yang diwakili oleh Ibu, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kepala Desa Lautang, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Lurah Macero, yang alhamdulillah jalanannya sudah mulai dikerja. Alhamdulillah kani robarakan atau lima rukas tas tak tahu aku kampot tak diterima mana Pak Dongat tak. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan sinina teman-teman lebihku, bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anakku semuanya yang tidak bisa saya sebut satu persatu jabatannya. Sekali lagi insyaallah kita semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, tersyukur maraja lorisesi arajano pong Allah taala wa pancajang nilang ipitu susungnya tapakai liri wa pancajang nilinewe tapake bagatung nato pada engka mak depu-depu ngariunro na fa baraka iku Allah taala tanabodo ya depu-depu ngetae engkai bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tanabodo pada yalamana ki asa ginangeng asa lewangeng ajapa-japangeng adisi-disingeng tepe nato pada engkal lolongeng riasenge anyameng-nyamengeng asalama kerilino lebih-lebih baris sori mondrino pong Allah taala. Tandri alubay masalawa nane mapasalama lori alimalabina Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang mancaji akacuer lor di mana atau bersalama rilino mati risori mondrino pong Allah taala. Alhamdulillah, yewen niwehe meskipun sudah masuk Rabiul Akhir, ya namanya peringatan meringerang. Alhamdulillah, tersyukur maraja mitai anak apota agar nak tampil napi mapamula mak baca sirah nagangkang ona padang kemana menre mapamula ke bicu lade cak dundung cak dundung. Alhamdulillah kaniro anak apota barakakna ibatama ko anu magamay we barakak na mano pa duangan na nenena riolo romay namoni ron kani mak bariala asa makaratan na hodo man to kasi madece mana nga na apuku barakak na mano pa jampata yero kani barakak na yero tolos sapay daleta tapandrengang ita pinungang ita pasikulangang ya ye mana na kemana ni hetite napi tulino mapa kariorioni napi kulino lebih baro upapa ketak matu narip ko boleh matematika aja mona kada
mondri biar makada mas sumba ko memaga paling tidak yero ko hure mas sampaja iarega aku togi si kolewe dena fajero na bace fa dongenge rabbi gafirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira idi na to mufa ladda bu syukur maraja ki sogi ni asana ko mapak ko iye bene ya mu ba kabu nulle bitu ni mapak corona ko boleh iye bene mu ba kata videmu mu ba na muindo na de to biga jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Iye tong matana kasi tongan nupo tapi lo ni maga mariolada kami te wam eloko iye wam malada eloko makawe bungala tala kana bodo mana kasi ang katomatu wijaku mapakoro iye kami ya rabbal alamin aja yang ucawa-ucawa iki akraban kami ucametoji pak bene kiga madosa gitu. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah. Karena barakane roba jampang eta yewe ku anak apota. Apa yaitu bate tak jampangi wi itu anak apota tabiara pasti tak kacuerwi nenena nabitta. Latokna nabitta. Asa ya roba balik watunna tu latokna nabitta. Watunna yaitu melo iba jatanga asa malabina nabitta ikoko tu mapakwe sikira-kira makwe. Letu tu makuko yaro tomato itu lina bakoro tu anak apona engkau itu baraka kena agak baraka kena hati dengan hati dia nama leperu anak apota kan kemana nyona sumangat na dia kagak tu na bego mato yaro amanana amanah yang dia lakukan sifatna nabi taro bisa dipercaya karo dipercaya ko gura kada tampil ko na paling tidak na ubakari waranui toma tu amuna harga sini nang ke hadir alhamdulillah dia itu gak masa saya kasih lula huram ni acara ibu ko si soro-soro karo yang penting karo iba guru amana nana barakah nana yero itu barakah namanya yero pura tato jangan nata asa napel leto jatuh tapak guru memang ya nata labaco mi kuranu alabaco mi kuranu ren ngari de cenge Allah longi lu ini nawa sabara ini nawa sabara lolo ngegare decing Allah tosa bara ede napila leto jangan apota iba guru memang ni maraja sabara mamagi-magi na mana aku nabita maraja sabara ke anak alhamdulillah Bapak Ibu yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Tapi makuko saya anak megatona tak napi anak bicu na rempan ya aga HP ambo na indo na rempan ni pacas aga ternyata selidiki oh toli itu jalan listrik jamaah yang rahmat iya mabe jadi barakana ya ro listrik elete jadi kongki badangi toli mewah tojo apa listrik ini kalinya aja Jawa ya aja makoro nakmu iya iya bu foto iya benengan aku ko coy indo na tojang iya tojang langsung ko para lindo na aku tojang kuto di mana contoh jama aja aja mak bantah ko tuh yang kelinga bani ya sama cara ama ki aja na mau bantah ki Bapak Ibu rogi ko tumpah aja kak jama ya ya deka masalah ang kabale alhamdulillah deka aga tapaliwat-liwat no tu belana hela to namanya tolong mapakasa sebab buan rewa jama sedangkan artis munda tama ko kampung mu aja mak 7 juta pacar mewe ori bicuk kipet to iko tuh alhamdulillah
Jadi aja sana ka jolo malote na masamapi vaya loto. Jamaah yang supaya masuk manga itu si janci kia itu. Masamapi. Iya, si masamapi. Bapak, amak kontek kutu. Iku mana acara amak ke? Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Jadi ekoloi rita mananunga ya rampe-ampe na malad si sala batena tu bawa joka-joka na ekoi basikola ko sikola game si bawa de. Idi manibawang angka tekana asadia rodatul atwal ada. Angka tekana Aisyah ada. Langka idi ko belawa. Idi mani yang penting apa mulai bicuna. Lebih baik tapa tari-tari tapasa waktu na baicuna daripada maraja bi. Apa ko maraja marisan. Bapak Ibu yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Paling tidak macam baca Quran. Pak niga lo lalanga ki ko boleh matematika ko boleh misalnya agasana ko boleh madata tanna akademi tu tabede pegi anak-na. Pegi apona misalnya magi na de nalalengi misalnya paling tidak na baca la ilaha illallah magi mana misalnya de manahan isangi kirita nasa sogi-sogi de manahan isangi masih dekat ko may aga dan lain sebagainya. Bapak Ibu yang apa magi de nangka masih sekolah ko agama tamam pendidikan Al-Quran misalnya kakuen kemana tuh tamam pendidikan Al-Quran asa dia ko belawak ka silakan. Tamam pendidikan Al-Quran Muhammadiyah ada silakan ini mani bawa silakan pada mabaraka mana jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Subhanahu wa taala maka mahajaki silakan ya mana manca ji fasidak ke mana yaitu fasidak kewe nasa nabita apa ya ro balik kepada masar matu si jaka mani boleh kulwe matana so liwa pale naturungi ki pusa angka total lemah gangkau tu gangka bobua gangka kaleva angka raba-raba ki tu malamma para tu malamma iman rasa-rasa igore Nabi Adam ya Adam elu tulungan ki kupung Allah Ta'ala liwa manyan rasa-rasanya makanya Nabi Adam ku caranya ya lo melo tulungi ki na iya pura to tapa salah sisang igore ale malabina Nabi ta ya Rasulullah elu tulungan ki kupung Allah Ta'ala liwa manyan rasa-rasanya makanya Nabi ta siddi mani bawa dawat di mewaiko agero fasidakam. Jadi itu sidak ke mega rubana pura mema sih tanai Nabi ta ya Rasulullah kegewe amala kami nama saru lebih maka de Nabi ta amala kami nama saru lebih to mulengengi patame rio renwe rilalanna watakalena padanna rubatau tegero ya Rasulullah iya naritu maka de Nabi ta iya naritu fasidak kewe maka de siyewe la botau dega aga wissa masidak kanga ya Rasulullah maka de Nabi ta engka to makutana ko wirilla lenge biasa to engka to lepang pada bangsana ya onna leko pamulanga akurohe ternyata tanyaba ye bisi waliewe ubutara yoto nangkana muda koro jadi bangsana ro anak muda ewe tadampoi ka maraja de itu tu na wadi to lirita majaya ro anak muda maga mana hade gaga mana apa pada cina butina mitana misana masula rasulara ponco ya ro anak muda ewe mita masalana aja engkau matoto kasih ake gunana bangsa nona benede kan nona anak muda kor masuk lara ponco unre makutana peko gani carana jaringan makalalai contoh jadi de no wadi tolirita manute ya ro bawa je tu bagoncin na bawa tul ye ngarangi bape de cena te maga mana na de ga bape de cena sedangkan kolo angka bape de cena te ga bangsana cuki angka ula me tama lalana bolata tapalena jolo raba tu dene jaji kina bitto misalnya nah Bapak Ibu yang rahmati dan dimuliakan Allah tama sidak ke itu to lepange makutana dari padang kedua te kasih riasa sidakkan ade gaga isa je kasih masih dakkan ya Rasulullah makre Nabi ta mulai wi ya ro aga gawadinga makasola ko tengana lalenge tak dampungi ka maraja mansane idi kong kami sana lalam maja aja tatano pungoti pak pede mu pandas rasa itu tahu tarai ko malempongi ola bani mataru bara cau iye dewa bunga bara cau iya eroto e nalanga bunga jirus di kuman kelinga si mampu ya pum maka da bama kulala iya jamaah yang rahmati dan ulakal subhanahu wa ta'ala
Alhamdulillah. Engkau roto bu nalanga bu ngaji rus di masa. Alhamdulillah. Barakan apa dengan nama anak tolo tang. Agasan apa to? Agasan to. Tolo aga. Kampung lotang aga. Kampung. Ya kampung lotang. Kampung tolo kampung tolo kampung lotang. Baba rahmati. Alhamdulillah. Karo, marakana karo, alhamdulillah. Itu biasa ko yoli ka macarama ko belawe. Ajar makara tak dan telo ko mana ko je. Aba bangsa ni ibu-ibu na beri kantong-kantong ma ugande motor. Makara ka aleni kasi bato do na sede merenu to kasi panitia Pak Ustaz. Taruh ni alhamdulillah tak ada nama na telo na bato do na manilatto. Alhamdulillah. Tahu ya utarima mana je tu utarima mana. Tapi maku kue mangoto kai bano ini karena roto na lang abong ngaji rus di masa bano ini ro aja sana mah kai taruh ko tu jolo je mapa ko mi tu bicu na lo malanga bapak ibu yang rahmati dan diberkahi subhanahu wa taala alhamdulillah napi ti ari ditulis serera ki kuma deceng bangsa na idi yewe ini kamada pudapunga ki yewe serera ki kuma deceng ya wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Hendaklah ada segolongan umat mengajak kepada kebaikan atau diserere ki komadecenge. Bukan katanya ga deceyewe koto madapu-dapunga makwewe misana. Kelalana kamalo modale pakasinga si sompungat pada taruha tau. Malampe sungai pakasinga si sompungat pada taruha tau. Dena wadi ki yonre sanga siba. Mate miye. Dena wadi nonre ki sanga siba abang kakek mana lanya. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan. Cepat. Enak. Ya, tiga ni meja begini. Lolo betul. Cek, mana lanya Cek, ya. Lo meto menre. Jamaah yang rahmat, lanya si tani. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan. Angka mau apa? Sidak kesalayar, mucawai wadamu rubatau sidak kato. Aja mu sombong aja na mentah-mentah napi menre dalemu bah angka ana lo na bau tapa liwat-liwat na. Cek mana pak koro pamarato ni sama kue ibu aja napa kina kana dale menrenre dale tangkana lo nopo na cani gili makaddo ni cakona sijin na minaso sijin pada badana misogi nasa pada badana sorry itu hanya titipan bro titipan boleh kubung Allah Ta'ala pelan-pelan ya mato senna ya mato rede ibu ya mato senna ya mato rede ya mato mati betul. Makanya jangan sombong bila datang rasa cinta, hati-hati dan waspada, jaga, pelihara serta kuasailah. Alhamdulillah. Kalau bu, lo nama dek. Pasal lo namade jamaah yang rahmati ai masalah mi bapak-bapak ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan karena engkau mau pakai salah ya Rasulullah ya Rasulullah maka Nabi tak membaca subhanallah sidak katoi barakana itu tak baca ngengi subhanallah cicap bawa na baca angka tanat-tanan na kolana suruga maga lopona 70 tahun na ceneri inyara na pamatamuhon na
Napi tiaro kota pura masam paja aja lalu nadeta sikiri. Ibaca alhamdulillah nasa nabi tak sidak katoi. Ibaca la ilaha illallah sidak katoi. Iya itu na sitongan na perlu atu ya perlu aku to madang. Biasa tuh kong kato mada ba kita maka marako jero kasih wada ko madakai. Wadigi batati kawai agaro. Tapi taner na butukang aga balik la ilaha illallah. Ternyata ibaca la ilaha illallah sidak kato. Baka pun Allah Ta'ala sendiri maka dah. Mana kak? Ya, terima kasih. Tago di rumah dengan lebih kalau. Hah? Tago di rumah dengan lebih. Oh iya. Iya. Mega to pesanan. Hendra me wedding aman langsing. Hendra kuma. Hari sore esok je. Den na bisa satu sogi jadi follow lesu. Ya. Macam apa bedelanya? Ya. Bu. Jadi sampai di mana tadi? Tanero, yolo nero. Anu mero bunga-bunga mero. La ilaha illallah. Baka bunga Allah Ta'ala sendiri maka dah. Nigi tahu mapamule madisina na gangkangi malasana na gangkangi lele ripamasena pung Allah Ta'ala to lima bica lilana bacai la ilaha illallah aga nasu pung Allah Ta'ala a'addallahu lahum magfiratan wa ajran azima adam pengemarajaku tawamu nan nya papenyamut de nagaga bagangkana tawamu malam ada Pak Bu. Asal purami patama na naik kosi kolaga may aja na kasi malam tu tama mana kategori sidak kaya ro lebih pero no ya berange iya ro ko to mabere aja na puneki siba ya senge melodi aseng satu ria jangan tapat di boleh ya senge ihlas aga ya sa ihlas manyameng Papi na dinge, yaro ya asam ikhlas. Contoh, angka ori, angka mamutu, angka soko, angka talomado baru bangka ranta-ranta. Tapi jenga kak dampeng. Tentu manyama papi na dita itu maberangi. Ternyata ya asam ni manyama Mario Maranubi itu tomelo emalai, Mario Maranubi itu tomak berangi. Pak maka demage, alhamdulillah ya Allah, nalotingi mi kasih tawede anu yebelo ewak berangi. Anu made cema namua. Alhamdulillah. Sidak ka manamua ya jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah. Cuma mau maga tinuluta masidak ka tatayang ka bapele cenang kapalana taja kirusugo hamasina hung Allah Ta'ala. Iye ba mututa orisi baga jasan na yewe aga kome sokota kamana ni taja kikolana suruga apalana de cenna. Cuma kau deta sampaja tame suruga orimu si basokomu dega gunana. Memang. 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 Mukura tepe ya. Memang. Pak asa pak gonci ni terima sini na pak pedecenge ya itu sampaja 5 waktu itu. Pak kutana pak mula lelaki buru. Pak mula Marabbuka niga buamu barakana sampajangi jamai malam mari bali makada Allahu Rabbi makutane maduanna mana biuka ya ceri cara-carana nabi tak beribadah ampe-ampe malabina nabi tak ibadahna rupato makoto baribanca jilenge malam mari bali makada Muhammad sallallahu alaihi wasallam makutane mataluna malaikai ma imamuka niga imamu Al-Qur'anul Karim tong ngamal kengnya kurangnya bacengnya kurang malam mai saka togi malang ngotogi angka mana mo papel cina dena tu makada itu meja tu di pasal tahu ede pasal kasih ko nene nite aja mo tu di pasal isi sipo na dena dulu pasilantu makada vega agasa ngapa ko mapabe manuto ya jamaah yang ralo je meka masa saja jamaah yang rahmat dan dimuliakan subhanahu wa taala alhamdulillah ya itu nama jako ya tung kepasannya nah bapak ibu yang rahmati dan dimuliakan Allah talum itu baku tanah laki buru pura ya ra
Malam mari balik, marabbuka Allahu Rabbi, ma nabiyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma imamuka Al-Qur'anul Karim. Maka de malaikat ay tinrono, pada tinrono bo timpar wewe. Muruntu onro kami na malabiri sesemu yan aritu onro illiying. Selesai. Iya mana tambah pakutan na maturu beda masarpi. Bagaimana nih? Oleh bege waram paramu makke gunallo bege waram paramu. Pacara mewe dondoro tona. Bangsaku. Masa ngame menyami cidi pacara aja nak kasih bangsaku. Ya kamana balaya tulis surat bede masih dak kenapa ya dengan kawasidakka. Ayo maka dah hehehe. Sorry ini bukan kaleng-kaleng bos. Kita kok cule jamaah yang rahmat. Alhamdulillah. Itu. Kemudian jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Napiro sidakah? Mega rupana sidakah apalagi bangsa mana ya berang insyaallah. Main kemana nih taja kia mana maromatuk mewaiki. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan. Nah, temanya kan adalah meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesuai dengan ayat yang tadi saya bacakan, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa. Yang mana dikatakan takwa adalah melaksanakan segala apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah. Ibego yan ina perintah ng Allah Ta'ala na niya ininiri yan ina pesangkang ng Allah Ta'ala. Iyero ini rubato biasa ki dan apa aja kita litapa salah madosa namanya manusia biasa. Tapi ang kalalang naringi pung Allah Ta'ala mancajilala ya dampung dosa tari tujungan na yaro malawangan na wattu 5 wattuwe agaro iba sila naringi sampaja 5 wattuwe akoro tujun na malawangan na den rule jami ngalewe de tapa salah ternyata abaraka kana naribego iyero sampaja mancaji lalang hiya dampung itu surusata. Nah, Bapak Ibu yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian, ia rotong aja dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau memang betul-betul kita bertakwa kepada Allah, ya belaya sangesi ba angwangang, akil-akil langang, pediati, lasaati, sereati, killa-killa. Pamage abinasang boleh nganda. Teka bansana, ale nama to TV ori, ale nama to malote. Contoh. Adi? Contoh. Elo kuasa ya ridi ma TV make he. Itu bawa nih salawasa iya tau? Salawasa itu. Salawasa bagona salawasa bawa nih. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nah, Bapak Ibu yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Deno wadiki makakella mangua. Taisa tu tong aja jingan na nabita ritalay taong gaja magi na ritala taong gaja ang kataw riasa raja baraha liwa akela-kelangan na di rangatina tegi monro tuju na di rangatina raja baraha mabad di atiwi mukbay riwata kalena maka da agama na masaroladi agama na macaning ako medor at na Makkah sehingga tuli ang katawede komedorya waktu itu nagangkangi raja baraha lolo kuasay tanah Makkah kodenulek kuasay loy makasolang. Jadi ini pada kurba tahu pada ini mak bali bola aja lalo gaga tolilo si salah pada ini mak bali bola apalagi koto matuana itarong mani basengar bali bolewe sedangkan itarong bali bolewe basengareng den risam makar papa dece ga boleh na beratu jaga boleh kan ya ini bali bolewe tadang pergi kamaraja madari mega si salah gara-gara tanah si jakka papa tong aja ko tewe desa gaga namo pa desa pa lura pa babisa pa katimas na pasibu mana to pura ni banto kale na matojo kamal laboro gang kabega tanabu si sana buri banto ka na jallo si pa lura si pa desa makala nasa si kongkola mapak ke itu
Fendre apa laku jamaah yang rahmatin. Alhamdulillah. Nena wading. Hey. Ade no wading kita ni makan tanahku. Hey, ya Nabi anun na bunga Allah Taala. Angka gato sogi basila mere tanana. Dengaga. Angka gato sogi basila nerang otona. Dengaga bos. Hey, memang aja. Terutama di makun raya aja mutu lo pengasih lah. Kamu bala. Ikut tuh. Memang. Macam mana bang sini lah kan nasa. Ya kan. Kali ai mah bala tu sih. Ebo. Narunto ni misana. Manu aja kau sabar lah. Kamu pada modeleku. Contoh. Nama aku mau goreng imam ko bawa. Hei makurat tepat ya. Bapak ibu yang rahmati dari belakang subhanahu wa ta'ala. Aja, masa tu ni mu kompalake mu agama kada. Wah, na mega mo de kemu. Masa loko nakala, matandre tu bang kami. Aja loko nakala ro raya. Aja. Palagi kong kajabata tapa to ni loki mana sana mangwa tanang. Palang. Makukuen katumatu baja sangadede aga. Aja. Ni kalau bewe tan na bali bolewe. Palagi ko to machuana. Nang katonga je tapi kami tu je bali bola ina macego memang meto. Habe ya habe namo manu ina lanca mana. Iya memang abai. Hawe nama kare na bita na jauh sila surat tonga mu ya tu bali bolamu. Tega tampa na tuju mu timpa babana tangamu na jauh sila surat tonga mu ya tu. Nagangkang si batu-batu ni ajan lah bali bola. Sedangkan apa dari di masjid badari si batu-batu gara-gara warang-parang. Katubasan na nabita la yadahulul jannata qatiu de nata masuruga to ya papatunya si sompungan na pada narubatau. Bahkan Allah berfirman duribat alaihi muzillatu aina masukihu illa bihablin minallah wa hablin minan nas. Matunay begaga ang katariolo na pung Allah Taala na rekosala sedina masola asi sompungan tagilo ri pung Allah Taala iya rega si sompungan pada tarubatau. Ya ceri ang pena nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya konanu kita we sabaraki. Na carita kita we sukuruki na lama de cetani di carita tawe na badira ki ati tawe na lama de cetawe padira ki ati tanato hidi na bejar ki tawe na lama de cetawe pejar ki tanato hidi pa magai pupu pagarwe sanani rugarwe asala angkar batau na hoji toli lo solanya tina pada na rubatau toli lo magirang-kirang agana tawede toli lo male agana tawede toli nagaw bawa pada na rubatau hengarangi pupu pagarwe sanani rugarwe hati-hati ang kamatu kota na kui kota baba ako na apomu malada pamatu nalolonge baga bada modele na ruwat tu na mu bako-bako tawe malade kang manu jamaah yang rahmati dan di belakang subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Dan ternyata memaafkan orang sebelum meminta maaf itu lebih mulia. Sebelum kita tidur ternyata engkau malam agar meladuaki kufung Allah Ta'ala Allah Ta'ala tanah bodoh kasih nadam pengamano dosa-dosaku pada aku rufatau kata pasalang aku iwa dampang atoy kasi sinina atas salangan na padakur patolo Korea. Itu di tempat biasa leta ya sebelum matindrok. Insyaallah tanah pak pinanding. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan. Nulayana rawala si parengarangan Lord di mana mamagi-magi na pabaraka ng Allah Taala. Iya pak bisa ngasih kalatu tapi kurang dalam bisa dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Min warakalani wa ma yasturun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.